Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulime, kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapaulwan. Tinang pasalon at kan ni Carlo. Agtrab-trabaho iji abroad ti ina ni Carlo. Isu anawadwa dagiti ipatpatulod ti inana akasapulan ni Carlo. Ni Auntie na Joy, ti kadkadwana, iti balayda. No ay ayam laeng, ado ti ay ayam na. No makan, ado matitinapay kan tsokolate na. Napunno ti refda kadagitoy. Ngem saan latta anaragsak daytoy. Ngem naragsak met, numapan makiay-ayam, kada Rosa, ken Jojo. Ket Nagmayat da ito inaramid tayo abalay-balay. Jojo, Rosa. Kasla dapay mat kurang na. anya ti kurang na. Kurang titawa na. Agaramid tayo pa iti may sa atawa. Sige, Rosa. Pag tinulungan mi ka ni Carlong aramidan ti may sapay atawa. Anya ngay mat aramida? Agluto ka man taniti kanan tayo. Aywan anya. Isugayam ti trabaho mi ababae. Para luto. Carlo! Carlo! Ha? Ay ayaban na ko ni Antik. Shh! Saan kayo magtagtagari? O sige, ako limag tayo atalo. Carlo! Ay, napnapanan man nga tanday jing open. Carlo! He, di nak mabirukan ni Antik. Anya, asaan ang mabirukan asasawam? Ha? Rumor ka dita! Eh, kuwanti. Rumor ka dita, tagawitan. Makiaya makpay. Huston tay ayam. Agmalmalum kan nga agay ayam. Ala, umay kan, tane, maluman. He, Jojo, Rosa, agawid akon. Sige, Carlo. O sige, inton bigat manan nga agay ayam tayo. Ado tin sa ganak akanan ta, Carlo. Iso anasgan nga ado ti kanum ita, ha? Anya dagita makan. Siyempre, adda cake, jay favorite mo. Chocolate flavor. Fried chicken, favorite mo matlaang. Anya ngay day tamaysa. Nateng. Naigisa a karabasa nga adda beans na. Diyak kayat day ta. Ay na, bilin ni mamim apagsidaan ka itinateng. Diyak kayat tinatang. Ay na, ramanam laeng, uray basit. Diyak nga rod kayat. Kasano alumok magkangay, no saan kamat nga agsida itinateng? Ah, unggayan, agpa-check up kan tuman inton bigat. Ha? Agsublita man na ni Jay ayan ti doktor. Wen takasano, agsubli-subli mat tagurigur mo. Diyak kayatan ti agsublita ayan ti doktor. Injeksunan nagtumanan. O sige, no di mo kaya ti agsubli ijay doktor, agsida ka nga rod itinateng. Ganmangan ka iti ado a prutas. O, saan ka di aday tati kanayon nga ibagbagakan ka ti doktor? Gaputan alpas tayon ang nagkararag, mangan tayon, anak ko. Tatang, anya ti sidaan tayo. Tinulungan nakat ni Rosa nga agluto. Rosa, anya ti inluto ta asidaan? Pinakbet! Saan ka di a paboritom ti okra kan karabasa, manong? Talaga a paboritok ti okra kan karabasa. Tatang, Apay, Jojo. mabalin ka di anayonak ti paboritok anateng. Una, anya ti inayon mo. Nayonak iti bulong ti marunggay. Ala! Kat na paboritok data! Agtutulad ka mat iti paborito, manong Jojo? O sige. Tangay, paborito yung gayam adwa ti marunggay. Agsida tayon to inton malam, ti adda marunggay na. Pangalaan tayo nga iti marunggay, tatang. Siya kon ti makam mo. Adu dita ti pangalaan. Tatang,
Narigat ka dit agmula iti marunggay? Nalakalaang met, anak ko. Kaya't mo kadi, nga agmula tayo iti marunggay. Wan tatang! O sige, intun bigat, agmula tayo iti marunggay. Suruan kayo nga agmula. O sige, kaya't ko ti makasursuro nga agmula. Sige, mangan tayo. Tane, lumamiisan ti makan. Ante, mabalin ka diya mapanak makiayayam? Ay na, kasangsang patapay laang anapan nagpa-check up. Mapan ka manan makiayayam. Nakita kami da Jojo ken Rosa ije balayda. O sige, mapan ka makiayayam. Ngam agawid ka adagos tamangan tanton. Wan ante! Carlo! Carlo! Umay ka ditoy! Ala, naragsak tayo manantad ni Carlo. Anya ti aramidan nyo? Agmulmula kami iti marunggay. Agsisida ka kadi iti marunggay, Carlo. Ha? San uncle? Apay ngay. Amom kadi, napnuan iti sustansya ti marunggay. Maliklikan pa'y tinaduma-duma asakit. No agsida ka iti marunggay. Kan papigsaan na ti bagim. Pudno ka di uncle? Wen, Carlo. Isu nga agsida ka iti marunggay. Awan mo timula mi amarunggay uncle? Tatang, no agtubo da ito'y marunggay amula tayo. Mabalin ka di nga umay tumangalan ni Carlo. Wen adu da ito'y inmulami dito'y arugayan mi, Carlo. Umay kantulat tamang ala. Sige uncle, katagyaman nak. Ayawan gayam. Nagapan nyo ka na, Antim. Napanak nagpa-check up. Ha? Anya ka no ti sakit mo, Carlo? Awan mo timbaga ti doktor. Basta ko nana, mga anak kano iti adu. Kanagsidak iti nateng. Nasken, asurutem timbaga ti doktor, Carlo. Mangan ka, kadagiti na sustansya amakmakan. Hello, manang. Kumusta ka dita? Nasayaat mo't ading. Oh, kumusta nga ni Carlo? Ay na, impadoktor ko manen Tagsubli-subli mat tigurigor na. Kan saan lata makapangpangan. Anya nga taya, tinaskan nga aramidan kan kuana. Kuna ti doktor na, nakapsot ka no ti resistensya na. Iso anala ka amakaptan iti sakit. Ay, nagkusim mat ngamin. Nagrigat apa ka nun, manang. Ay na ading, an-anusam atarak nun ti ka anak kamwan. Ay, katuan day tamot tar aramidak, manang. Sursurwak pa'y nga agsida iti nateng kan mangan iti prutas. Adda ka di ita di tabalay? Kasaritak man? Wen, mabit laeng tayabak. Kaylo, umay ka, takasarita na ka ni mamim. Ha? Imawag ni mami? Wen, atoy, Hello mami! Hello, Carlo anak. Mami, kano nga gawid ka? Mabayagak pa dito'y abroad, anak ko. Kasapulan nga ang trabaho ak dito'y. Tapno maitid ko dagiti kasapulam. Mailiwakan kan mami. Agawid ka kuman. Ado pa iti kasapulam, anak ko. Kan, mangan ka iti ado tapno pumigsa ka. Mami, Imbaga ni Antim nagkutong ka kano. No pakanon na ka iti nateng, mangan ka. un mami. Diyak kayat nga agsakit ka, anak ko. Surutom ti ibagbaga ni Antim, wan. Un mami. Carlo, umay ka, tagay ayam ta. Apay ngawan ni Rosa. Tultulungan na ni tatang kong agluto. Kasta ka di? Kaya't mo makipangan kada kami. Una. Sige, tain nak ibaga ka ni tatang ko amangan ka dito'y balay. Sige. Ang natang tisidaan me. Kayat mo? Ha? Sanak ngagsidsiday tinatang. Ha? Kayat mo? Padasa madamdama. Agsidsida kayo kadi kini Rosa itinatang? Wan isuti ka na yun may asid sidaan kada tatang ko. Na dumaduma anatang. Oh, Carlo. Apay anak ka panimid ka.
Mangantayon, Carlo. Puro natang gayam ti sidsidan nyo. Saan akayat ngamin ni Carlo ti agsida iti nateng? Ramanam da ito'y sidaan mi anateng. Carlo. Sigin, Carlo. Ramanam laeng mat. Kitaam o. Nagimas. Kitaan nakmat. Tamanga nakmat, ha? Ala, sige. Mangantayon. Ramanak lang Mayat tinateng. No kanayon ka nga agsida iti nateng, sigurado alumokmag ka. Oh, anya ti makunam. Carlo. O sige. Naimas gayam. Kunak tumat ngamin kan ka. Oh, kayat mo pa'y? Carlo. Unangkel, nayunan nyo pa'y tinatang dito'y platok. Paborito matan ni Carlo ti agsida iti nateng akas kanyak. Ay nahanap na pa naman nun, Carlo. Tila nang berbero ka kan ka. Nakipanganak ije balay da Rosa. Anya, ay sus, tila pakipangpanganam. Kaslaawan ti makan dito'y balay. Inawis dakmat ngamin. Di ka lamabain. Mala, umay katamangan tan. Anya ti sidahan ta, auntie. Ay natangay di mo kayat ti agsida itinatang. O di fried chicken manon. Jak kayat dayta. Ay na, di mo kayat aminan. Anyang iti kayat mo asidaan. Natang ti kayat ko. Anya! Natang ti kayat ko asidaan. Kan kayat ko mati mga niti prutas. Itaman pa'y? Nahimas gayam ti natang, auntie. Iso timpasidada kanya. O sige, agluto ak nga rod itinatang no dayta ti kayat mo. Manang! Anya day tanutlutum ako na, maading ko. Natang, manang. Ta iso ti kayat ni Carlo asidaan. Ha? Kayat nanti agsida itinateng? Wen, nasursuro na kadagiti gagayom na. Nasayaat man, tanasursuro nanti agsida itinateng. Ken kayat na pa yun ti mangan iti prutas. O sige, gatangam no anya ti kayat na ading ko. Wen, manang. Auntie, mabisin akon. Ay, manang. Mabiit lang ha. Mabisin ka nun ni Carlo. Umayan! O sige, inton malpas amangan, agsarita kami. Sige, manang. Mami, nabsugak ang nagsida itinatang. Ay na, kanayon ka kung mga agsida itinateng anak ko. Wan mami, mayat gayam ti agsida itinatang. Wana, inton lumukmag ka, pauitan kanto manan iti adu nga ay ayam mo. Mami, mabalin ka di nga ipauitam matitay ayam dagiti kaya ayam ko. Sino dagiti kay ayam mo? Da Jojo kan Rosa. O sige, pauitak mo't ida anak ko. Yehey! Agyaman ak mami! Auntie, saan ta ka din ama pa nagpa-check up iti doktor? Apay, kayat mo? Diyak kayatan ti mapanijay. Limukmagkan. Kan saan ka matan ngagsaksakit? Iso asaan tan amapan ijay doktor. Kasta ka di, auntie? Ngam ne, ituloy mo lata ti agsida iti nasustansya ha. Auntie, kayat kun tinatang, akas kada Rosa kan Jojo. Rosa! Jojo! Manong Jojo, ni Carlo, oh. Carlo, umay ka tagay ayam tayo. Itid ko daytoy ay ayam yung nga impawit ni mami. Ala, nagpipintas matanda kita, Carlo. Daytoy munmunye ka. Para kan ka, Rosa. Ay, ibagam ka ni Mami, ma. Thank you, ha. Adan munmunye ka. Nag-cute. Kat daytoy matrak-trak ti para kan ka, Jojo. Nagmayat. Thank you, Carlo. Nabayagan niya agpagpagatangak ka ni tatang ko ti ay ayam ko at truck. Sige, agay ayam tayo nga ruden.
Dimmakkel anaragsak ken nasalunat ni Carlo. Gapo tanasursuro na tinagsida itinatan. Ken nakasursuro matan amangan iti prutas. Bueno, obing, ditan tinagibusan, ti sarsarita tayo, nga insurat ni Elena Nudo, iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.